Mitsɛ. Wɔkɛ shweshweeshwe kɛ hiɛnɔyaa kɛ development kɛ togetherness ni ba biɛ, ni wɔnyɛmi kɛ nyɛbi Nana Asamoah Gyan, e-book ni eŋma. Sane ni sa ni wɔbaaba shia, ni wɔba, ni wɔba, wɔbana niimɛi kɛ naamɛi kɛ maŋtsɛ, ni amɛfɔ̃, kɛ amɛkɛ Ga shwie shi, ni amɛkɛ mi shwie shi, amɛsɔle ni aha wɔ. Ni nɔ fɛɛ nɔ aya jogbaŋŋ, ni amɛnyɛmi, amɛbi Nana Asamoah hu, nɔ fɛɛ nɔ ni efeɔ eya. Ni agbɛnɛ hu lɛ, ni wɔba, dani wɔbaawie lɛ, wɔnyiɛ Tantɔ enyɔ. Nɔ tsɛ ba. Kɛ eŋlɛ. Eŋlɛ ŋwɛ. Atsɛ. Boma deɛ. Atsɛ. Eŋlɛ, wɔkɛ ŋlɛ ko baafata. Ejaakɛ shi wɔna akɛ shi wɔba ni wɔba, wɔyɛ miishɛɛ. Ni mɛi hu yɛ miishɛɛ. Wɔbaanu wɔhe yɛ another level. Apart from that, invitation ni yɔɔ biɛ, ni wɔkɛbaa ni. Ni mɛi kɛ naamɛi, Nana Asamoah diɛŋtsɛ kɛbaaba, kɛba wɔ ni, nyɛsha ni wɔsɛɛ kpa kɛ bisa. Bɔ ni wɔwie, anyɛɛɛ afee program nɛɛ yɛ Osu shikpɔŋ ni aba shia. Yɛ amamra fɛɛ biɛ sɛɛ. Koni wɔna jɔɔmɔ yɛ Osu maŋ. Remix. Yeah, yeah, Ibashi. Yeah, Ishiba. Ishiba. Yeah, Ishiba. Wɔda nyɛ shi. Wɔda nyɛ shi. Ni nyɛ receive mɔ, ni nyɛha ni wɔna miishɛɛ. Wɔle akɛ shi nyɛba, nyɛsɔle. Yeah. On behalf of Osu, Osu Jaase, maŋbii fɛɛ, wɔmiida wɔ akɛ shi wɔmɔdi mɛni wɔba biɛ, invitation nɛɛ wɔha wɔ. Okɔ wɔgba sane fioo. Last week, wɔfee program, wɔ launch agenda for New Osu. Wɔkɛɛ shi wɔyɛ football team ni wɔfee. Wɔkɛɛ shi, wɔsumɔɔ nɔ ko wɔtsu nii. Kɛ wɔya kɛ shi kɛ wɔbi etsɛ. Mɔ wɔbaafɔ nii wɔtsɛ, koni wɔ experience kɛ wɔ connections nɛɛ, nɔ kɛ wa wɔ. Ani wɔkɛ shɔ team, koni wɔsɛɛ kɛ wɔshɔ team, wɔkɛ shi wɔ. Asamoah Gyan fata yɛ. Ole akɛ shi maŋfeemɔ, jeee maŋbii pɛ akɛfeɔ maŋ. Kɛ bo fɛɛ feɔ maŋ. So, miida bo shi. Miida bo shi moŋ. Wɔjɔɔ bo. Yoo, yoo, hiɛ nakai nɔŋŋ. Lɛ akɛ otsɔɔ mi ya mi ya. Lɛ akɛ otsɔɔ mi nɔ. Ta, ta, Akɛ enyɔ tsɛ ewie wa. Be ni ewie nakai nɔŋŋ. Ejaakɛ efeɔ mi bei pii ni eho ni, mi wɔfee akɛ shi wɔbaaba biɛ ni wɔbaŋa nii diɛŋtsɛ. Shi as usual, gbɛfaa mikɛ nɔ fɛɛ nɔ, Eha ni wɔna energy ni wɔna, wɔba present nation lɛ. Because nɔ ni yɔɔ, anɔkwale too, because kɛ wɔfee nɛkɛ event lɛ, wɔwie Osu yɛ biɛ. Feɔ mɛi nyɛ, ni mashɛ, ya fee different day, dani Asante hu, special day, or somewhere. Okɛ wɔbaaba ŋmɛnɛ kɔntu, eba ni, wɔnyɛ, first, wɔbashɛ ni bɛ. Ŋmɛnɛ, wɔbana ni. Ma present new brand. Egbɛi atsɛɔ lɛ Legend. Legend. Na Legend lɛ, na ji, eja lɛ, eja lɛ. Legend. Oh, okay. Ni, mɔ na wa, bi mɔ na wa, mɔ na. Ni because ji nɔ ko ni mikɛɛ amɛ akɛ, esa ni mlɛ tsɛ maba. Okay. Ni mikɛ ma. Famous. Famous. Okay. Charlie, paparazzi, paparazzi. Francis.